nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira kirangi ekyo boigo kire chichi brand ao ekyo kire chingiya kerage kirangi chiga nigo kire chibirengo ao nabono mbabwata kirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba kire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo kiriya cyamache inyuranga kirangi chiga nigo kiri kurwase kire cyeri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya kirangi wekabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi boigo elekenga enyumba yao use hasomanyete use kire cy'ebyasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite kirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics nigubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge tato nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tato nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakre simese number 0703943972 ajirira gocha aseduka yabere Kansas Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eluko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemire mu ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati aliaye chigage emeronge bire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green ubutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho wakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutarire rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simu gwetera search number chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. igoro oye kigambiro na nene muno tukumurikira engana ayaye uyu nyari tukurusiwa abisi mukonye wo mugavana abo county ya Kisii omuske Dr. Robert Monda ne kirabona turuchenga audio renge kwana na oversight asechinga kicho na ndeni gobono abo tugete riuko gosanya rekubo tukanende oroboti kagote babuna akirokende nigo abete ga kobetererwa na boigo kanyara kwana na oversight botarenge obwo maene gocha ase engane yugo se gocha ase omukonye obo mugavana ase igo litukoria rero nigo tubwate omuwakili aiga umanyekanite buna advocate Justus Maeche oyura chikonyara ko ukwanira igoro yengane yo nabo igo njera kibono ekigambero kiranyare gutumeka eri kwanekia buna baria bonzi banyarete kubwatira nigo asengane yo banyare kubekwa korengana aneli chiko wakili Justus Maeche wakili karibu sana sa studio. Wakili bia asante sana. Wano. Wakili Justus Maeche oyoningo osekero kende emirimo oyawo kwabiriko okora kayoko yokorera. Wakili Justus Maeche. Chenomo wakili. And nere bakoro como advocate. Na ngotoke tauni ya Basongo. Inde gonde Secretary General ya LSK Southwest Branch. Yebwata County Nyamira, Kisii, Homa Bay na Migori. Wano na ngo kolere emirimo ya nase tauni ya Basongo. Wano. Karibu sana nande esengencho oyi indochenga ebiro ni gopigende to komnyokia kigimo gusigoto myoke twensi ekero orochenga amangana yaiga ayabantu goikanande abaonchore kwanyaranga kero kende kigambero kyanachire ekina watukangana nde abantu bari batumegete kwana na gose witnesses umuntu bonchokire ekerekina watanga ekerekina kianachirwe
ekere ekina kianachirwe ase ekegambero naende etoke ng'a oyomo bwabaria barenge chiwitness gose abasaiti gose birori baike baonchore oborori bori bwabo barwete ekero baonchoire oborori obo nabo omowakiri okofile ekina yes nabo omowakiri okofile ekina otebe oreview the judgment nando bekenga one of the grounds okureview a judgment yeye oli orwete oborori ochenchirie oborori bwayo otebire ng'a ande yake igang'ainereretie ochenchirie and it can be a ground yo kureview a judgment yeyo na ande yake bone judgment ina vera change erete a verdict ngao yes nande bono yega nengane kuchako boye HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansuku muleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange incheno manyagitari irinike maubanye omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero e technology yo kurigererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa amariogo na amarioga yaito ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao nande ni igare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustora amarioga asense ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga ande ni goto kurusia asense ya Malaysia ayande kurustora asense ya Spain na ayande ni goto kurusia asense ya California Los Angeles California in USA Mario gande nare to kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero naende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to kubweni abantu abange nande ni igare habo tabu atia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete Igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Omogusi. Are you ready for this? Omunyangongo na boigo omubui asaboteri Pastor Milk Rubo. Boigo oli omuredia wumurubiri womusasuku enyumapili ase TV yaone radio ya Getembe nigo akuchingira emyaka 35 yobokoreri bya inseya y'ubukristo na kurangia enchili watana amonere
chinga kichiga aguchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu Uyiga urakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo muchudiga ubusungo uchakira chinsebiri chamambia wika chinse 11 chamagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe Your life. Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo cyobosongo ebwato bokorera bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echicyarure ko rwasense ya South Korea nugapesi etobwato bokorera boito gaiga na kobwamone twakonyiro mu gusiasa atambe twaberire gaiga asege kegetambe kuri mwaka 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buire mwaka 2002 obuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura doge ngana no buire buno bobwa mauga boko bimbyo mu biro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari ya nuga pesti elinde mo konde munanyi gwete nga yankonyire tinare ko nyara kontole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara kontole bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwase enyagitari ya nuga pesti nogo tonyora asama gacho Ourutawas second floor Tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya orokonyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ourutawas building yegesinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro Tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange naboko bakirisi migwetrasi chinamba chabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya Usie bono na bukwego kia aso gusonja etv ya uwanje Tiaga Tembe Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeunga kiama mogusi. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana ni ndo mwancho murigire kurene enigo bono kusaba okwabera sengane yo nekiro tukurige ng'ebintu ebiga nigo birosiri na maboko a mwanya bantu mwancho murigire nigo tore nere wakili Justus Maiche oyoro era buna inchiraki eko tigo senchiraki ekindage kunyara ako ibwatigwa anne mono ekiro yatokire nga oria oringe nganere a witness gosorenge kirori hobeire kagochaka gochenje ebirengerere gosobere gakurikari uko rikorokenga akirokene amangana ria nyarite gukwana taringe ayobo maine wakili Yes. Pole sana. Nekiro tokurigire kwa kwananga eki nekiganigo kigochikia banande review de kyarigirerirwa. Yes. Na inde. Otutiga bono kwanyoranga eki na gose ngana nire anyarite kunacho okonacho ngore gwakorekanete buna totebe in this case amangana impeachment yegete ko successful. Ngikira nyare gukorekana bono ekiro gikoba reviewed mundu ki obonete koba mbare babonete ko rigererigwa oboya na inde oyo igobete koba impeached totebe bono na chieteka inchira kinande ikigambiro kira nyare kone kingonyoro bono boy agente getangani a process ya impeachment kurua se chi assembly nere etabauti yake na amangana ye koti ase kurua se assembly igotobwate egento gegorokwa akwasa judicial system majeti kabanga ne koti lakini teri e koti na ende ntobwate koti bono ali kurua se assembly impeachment area sometimes is a political process, not sometimes, it's a political process. Naende kerere a political process chi process chanjire chitakere chiabwatiwa ekaromo gochwekera ali chibo gose gochwe imbichi omuntu. In this case bono bona totebe like totebe bono omuntu nangainderetie ekero impeachment yagenderete pako omuntu abeire impeached. What happens sometimes nabo bata change that impeachment but we kabaligere naende was it the only ground eina ere sababu yoka omuntu yakorete arusere tugwekerogo bakonyora tali ere sababu yoka they must look we kabaligere chi sababu echichinde but by and large the netokanga eina ere sababu yoka ya gereta karusi gwekerogo takwire ne gwekerogo ekyo impeachment iteko ba reversed ekiagara bono orusi gwekerogo omuntu ndo bekiru egasi agendereire the far they can go no gokora egento goronga
compensate na kumwaka na damages but takwira niligukirugukiria yes no yoiga bwerure goteba gusorenge buna nere a witness ekire rure goteba obumaine ngakiro kenda mangana ria nititaringa yo bumaine ere ningia gukorera kubwatikana na irichiko kubwatikana na irichiko ase entongere tubwate Kenya gekurunga penal code e penal code ne ria koeresa amamucho abantu bagokora na inde yateba egesibu bakoegwa bono omuntu okung'ainiriria under oath gose gotiana na inde ori oborimo oyu gakorera igoso rikuru kwase egesongo perjury akung'ainiriria akuru testimony under oath akuru oborori na inde otianire na inde ori oborori bw'oborimo oyu gare guilty of an offense ekuru ku perjury na inde kerare guilty of an offense ekuru ku perjury igakonyara koba gagosibwa emiaka 7 bono igegesibwa n'emiaka 7 ekere eratuke ng'akiroke abaiga bonsi bakubwatiraniwa nekinekeiga totebe in this case otebire ng'akiro kende pressure yarenge bono nkorigereria ore all the victims ba ekineke you know ekero omonto amekire some allegations gosatebire amang'ana gete goiko obotuki bogochaka naende ekero obotuki obo bwachakire eise konyorekana ng'a abanto mbaro bare komopressure achigoteba oborori bw'oborimo neyo ne offense ekero ogofosia omonto achigokwana oborimo ne offense yekorunga subordination of perjury yaani ago-influence omonto achigokwana oborimo neyi nero ne offense asa amachiko Kenya noyo katokire ng'a na influence ti omonto achigokwana oborimo neyo nabagosibwa emiaka 7 bono mbuya ekigima na kero kende affidavit omuntu nabarabega kweburi mwancho muri nabarabega kweburi nga amangana yawo kwanwa affidavit ningi affidavit ne chi statement okolika gosoko ogokwana lakini oligete naende kero gochukwana igo gochukwana before omuntu kurunga commission of oath goso omuntu oli ogotiania nekero gokwana eyo etubile betinga amang'ana ayo gokwana agare ng'aki ayekene eyi nere kurukwa affidavit yes endo buya bwae bono mbrobi tukurigiria ase in the whole process bono tutebo koleng'ana bono tutebuna affidavit nere yo minto yekiagara bono tukukwana amang'ana impeachment affidavit nere yo minto yokorunga I think Dennis Misati litang'ani Dennis Misati nacheta ali assembly akaimokia ebukugoro akarua borori naende akarika chi testimony chinde akagenda senate akarua borori naende bono ikire okorire egento gegokorunga recanting of that testimony recanting no gukana ng'a amang'ana nare gokwana ayaki nayo oborimo oyo bono affidavit yarika naende bono otianire naende ochagire korua borori gukana amang'ana ali akorete ki akwanete nayo oborimo ino bono we take recanting yeye nabo tokoyeira ng'a bono eyi nere ekene agokora ki agokwana korende ekero okoimplicate abantu bande ime when you are implicating other people maete ekero ogotiana naende ochaka kobeka abantu bande ime naende eyo ntokoyegenda ng'a nere ekene goika oborori bori bwaye bubekwa ase obotuki bantu bari bare concerned relevant agencies chichi chaime chituke ng'a amang'ana aya are gokwana bori nayekene naende otianire nayekene because bono he has implicated other people but concerning onye nere bweka omonye nokwanete ebinto bitari bigotouch on himself naende ari kanti eyi nabo tokoyeire buna nere ekene asa amang'ana yegagen okose anne mono bunere anyare kurikante gose kirakanire ng'a amang'ana ari oborori bori arwete tibori obwamaene process kie gotumeka ase amang'ana bono oikire gokana gose okanire chinga kechiga bono totebega arwete oborori igoro ya against impeachment ya in support of impeachment ya Munda Munda obeire impeached isikare egento bono gekorigereriwa buna nateba impeachment sometimes is a political process waiti totebe ng'a omonto igabwa korete criminal offense criminal yani crime naende akaba convicted if it was so omonto naende achetebe ng'a narenge witness inang'ainireti that person can be acquitted but bono agaiga impeachment is a political process naende goika barigereri the whole process about it barigereri ng'a
eyenere ground yuka kiagerete bakarusi mondo obisi bakonyora tari kero kia ground yuka then monda nabwate naende ribaga riogo proof nga ayandonsi aya nayo bolimo but naende gokorigereria koti omate sometimes tari korigereria the grounds itself chiground chiria omonto arusetiwe sometimes it looks at the process inga a process yeyenja beta followed buya towards the impeachment of this person eyinere egocha yarigereri mono but it can be a ground ya yoko review as chikoti monda rende anyorekane ngatabwate magoso so that I will clean bill of health yoko run even an office because when you have been impeached you cannot run for office yes nekero tugukwana mangana yoko bakirori kero kende enchiranere lichiko rigoteba nonye a process yoko ba a witness ebintu mbiribwanete kubwati gwekero ogochikoena na oversight ekero ole witness sometimes goiketo kenga you a witness nkwabete kirori yamangana yo simply nga you witnessed nkwaroche gose nkwarenge part of that process nkwarigereti because onya torigereti gento gego kolekana no be witness toko be witness goiketo kenga you witnessed, you participated, you were involved and you have relevant information egokonya in an ongoing case or matter yes korende ekigambero ninki kego chikiarigere kwa manyanga kero kende oversight oboiga okonyora abantu obakoenana mboro boronge kiagera oversight na bomuntu ndi bonsi agosoka tebe na rutigane konyora nga mparoro bagukwana mangana tari ayekene ekero musaidi aruro borori egento gerego na corroboration yani gwikana ndo muntu ndatoke o corroborate chi statement na ndo kotebanga amangana ayo agukwana na bere igo bono inyore ebuna totebe mangana alia amisati igatebe tenga chibese na atumire toyo ekara motumire chibese egatoka noli agatoma kuchiase omuntu ndi na ande gotoka kurwa oyo mpaka kwanete nga ki chibese chigwatumeru neche so gwarigere nga abantange gwetani babere bakwaneire nga neyo eyibonere kurukunga corroboration tatebe nga bono tatebe bono no ole giga studio between saa 2 mpaka saa gose saa 1 mpaka saa 2 omana ko bakiustinga ngoite to monto chinsa between saa 1 mpaka saa 2 kwarorire bono gwekizano lete goikora angeli nonya noyo mina abugo matebi ngaki gakingete naye twarenge naye alia station you can even produce logs ibonere corroboration yes eyo kateba ngaki inje chinseji ne chinseji asinarenge nasegete and oligyo mosaidi atenga ya maene na inchente ngaki actually nere twarenge como twikaransete between saa 1 mpaka saa 2 igamangana imogoteba nayo bulimo yebona nekibono egwikire kwanyora nga process yengima abantu mbaroro babwateraniri nande okonyora nga baikiraniti ngane gose batumegete kubika amangana tari yobo maene gwika ba succeed wikomwelio you know nakinate bangomanyete okungaine lingo koleteki inkoleo and sometimes pinanate banga amangana impeachment is political processes and it is a quasi judicial system they don't really mbaligo interrogate gose mbaligo gochunguza mono and you have seen how Kenya works if somebody otebi unga maybe a political party yatebi renga gochiano tokogenda abantu bonsi bakoraki bakogenda gochiaro without even go interrogate the veracity gose the obolito bwo bosaidi obakoraki bokwena nakinatenga it is purely a political process and sometimes they could reach those standards chikuru kunga beyond reasonable doubt yes nekero obona mangana buna yagendete bali bakubwateranibo inchira kibranyare go seek legal advice ose baranyare ko oyegwanonye birengere birabakonye kwanyoranga ebina bunebiga mbiriko ba complicated go sembigo chanda umuntu mono wikirekerengo kwanyoranga na bagutigiranjira ingane ite basa goika nonyo mwerio gutigiranjira konyorenga kero kene buna nyari gukwana yaiga aikenchirari ako amangana yakuba kubana kwanyoranga umuntu naro umiete esenge nchunga abantu geteti baena neti amangana gwikirana go setamba etio tabwati obumanyi sometimes nabokonyora maybe nabokonyora umuntu sometimes yakara bakurwa testimony each okonyora maybe they are threatened
gose ba bugima bwaye bole asakong Kenya ntobwate agency ego protect witnesses ego protect witnesses. Sometimes yakoro go igire kwanyore nga your life is being threatened and you are supposed to kurbo oborolia seki nagete na bo apply go chia se agency eyo otebenga obugima bwane ebole ali atali kamoranje nga protection. They can take you into their care, into their protection paka kwa rule testimony iliyokole na naboko gendera kulendwa obe moyo. Yes. Wakili ndo chinga singenche biro onko tonyora vire ninki ora nyare ko enana ochase omugusia muna samangana muna haiga yebigambiro ekero muntu atite ko bakiroli mbinduki oroche korengana neri chiko muntu abonete koene kingo bwatiri elindi ntokonyora mangana muna konyora ngabantu mbare babeire victims kose obugima bwa babeire miserable kubwatekana na oboroli bobolimo. Inchege ntonda tebenga if we were objective and not subjective ekero toko kora egasi yeito anemono all the institutions chichire tasked gokore egasi tatebe like the assembly they batige koba subjective babe objective mbakoligereria omuntu baligereria the whole issue ingakiere then bamana ko make a decision ere sound lakini bono konyoranga in our assemblies igo konyore bari subjective bate bibunga ntotageti muntogete ekero bata mutageti bakogenda njira jinde jonsi bako muntu siko igo onye twairwe a constitution office tigatobwatia machikalia even chapter 6 toyerende totwale integrity tobe impartial ntotwara bias omuntu ogira asetole tomo treat as equal as another person. If we were able to do that then Kenya yari kogenda motu lakini bono konyoranga ekero politics ya soire megogwata bigunga ngochi motwe omuntu tari question out nga how high should I jump. Yes. Nekero to kwanera independence y'abantu bonse bali konyora babwateranire nonye na sebina gose to kukwana nonye bigambiro kero kurigerense ya Kenya aike gambiro nkere independent gose bigambiro nonye bibire ebike like chikoti cheito gose ngaki yes mbire independent. What I'll say is that you know judicially nere independent and you know intobwate philosophy principle koronga judicial independence that a judicial officer olio monyano goikaransaria igare independent nonyane chief justice te como te vinga na cheki neke gochia erebwe kabuna ikaransatarie nabwato obosibole bwoko na cheki na une evidence eri yakoreki yakirasore kolende karo kwabere dissatisfied totabanya kwalenga se magistrate court ntobwate akarango geto koraki ogwapiri korwe apiri eyu handogende yende baka supreme court obebebwa impeachment neringa gokwabere impeached process yeyo tobwatia so gwapiri goje bakoligereri buya only that yakara kogende court bakoligereria process yo that is the abuno amagoso kali. Yes. Nekero marange tororinga barai abange bakoba impeached nigo bakogenda abosibwe kegambero. Yes. O appeal. Yes. Enchera kegambero kiranyare kubasibura kurasa mangana yo konyora bubwateraneti. Ekegambero buna nateba sometimes ingerigo chikialigeri mono on those grounds. Ekegambero egekoligerenga nkwaye to fair hearing. Inkwabe getamangana obuya. Bakonyoranga to iri fair hearing iriroli nabo bago chenchia mangana alia batebanga nkwa oneretwe. Lakini bono in this case onye kwa rusi kwa obisi na endo muntu ndo bekirwe na bota ira no obisi eria egentora akanune damages na compensation ogende kalendo na go na bogo siborwa akorwa gochia nande koba vai bono karo batebirenge process njalenge buya bono you are free to go and buy bono mbio mono sana awakili asengencho ondo chenga chingaki chiato nyorire mono nindaga ni ninde oicheiga kunyara gutwerera igoro yichi process chinyinge chiri chikobwaterania ebine binge ana mono kiro tukurigere orobongo rwagusi okonyora ngebigambiro mbibwata mangana mange usamangana mange agendreta sorobongo rwagusi nigo ndagani oye chingaki chindu icheiga ocha gusanga ano mwancho murigere kyagera mangana tokoranga yikigambiro ngo chiaraba amange nande
banta bange mpari konyara ko understand ikiagira konyoranga ntibwate nonyeta amse ebintu mugutumia amangano simo gukora gari na baguchiaba amatambe kigima korende mbia mono sana ase chinga kitiga timanya inkeno nko batekende ikyo mwere kwari gukwana kiro guchaba soka Ekonda tebenga mbia mono asoko ngaliga ni gochaga iga naende naende chinga kichia mutu we'll be together. I'm looking forward gochaga iga kugamba n'abantu nagosemania ikiagera bonekera togosemaniga na litokumanya mangana ande ninkoganira litukurigie mbia mono sana na litukurigie uyo nigare omo wakire Justus MH igo moncho murigeria igonda chikogenda se omutimuko muke hingo irena imanya kurigeria chigazeti cheri tuko eriga aria rero korende ngokuburenga tobasa guska ase bono tokora tumukake Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyebwate emixer iyewochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchurigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sha Ceramics nigobago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emrongi toto nigo kwa grout kilo isato bosa gukora chikaton merongi tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emrongo etano ne tato nigo kwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresi mese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya American Sons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Uhuru Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande onsialia utagete
showroom yetu nigo ere engale iyuerengia na woigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asbego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na woigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi woigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na woigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka Safaricom woigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari iri nike maobanyi, omo director bwe nyagitari tukoroka HK International Medical Center, irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bari gani mono sana na kubatebinga ni goto gova services chekerero tugotumia ubobwenia bwekerero technology yo kurigererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusi sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare to kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atieni side effect yara kolentere kiagera na ayemete Igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center. Inchuo onyole obugwenia. Omogusi. Are you ready for this? Omunyangongo na boigo omubuyi asaboteri Pastor Milk Rubo.
musasuku Jumapili ase TV yaone radio ya Getembe nigo aguchingira emyaka 35 yobokoreri buya inse y'Ubukristo na kurangia Injili. Watana amonere chingaki chiga aguchingira emyaka 35 chitariki 13 cy'umutenyo kane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyo kane umwaka uyu uyiga urakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo mucyugiga Ubusungo mucyakire chinsebiri cy'amambia wika chinse 11 cy'amagoroba mwensi mwarikanirigwe musesenigwe. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigere karibu nase chigazeti cheri tukeriga aria rero nande eritukoria rero ngukumanya nigo torenere Erika Buga rero samienda koranga eviro rero nigo bya minyokire abwangake nigo torenere Erika Buga nakero tukumurikira chigazeti cheri tukeriga aria rero ndoche aiga egazeti ya The Standard, gazeti ya Daily Nation, gazeti ya Taifa Leo no chire aiga na ntuchoko chirigereria sigika egeke kere musio Abuga. Yes. Wakire ya. Koro kana nye sine kendete. Lakini nabo. Nabo toko te maigo metense na bego kenda kubotekana na uchumi na siasa nyingi. Mangana mange no nye news chiko kore kana iga okonyaranga kirokene nabo chiko gero monto gwatwara kwegunga umubiritori biya. Umubiritori biya. Kendo goichiri. Kini DJ Top Shot bango tomari chai. Yo nange de kajit danke igo no chai girega igo. Marende no wog mabore igo. Mbe mana sana na inde karibu ndo chanya gazeti ya The Standard. Ero nigo muri kerete page ntagani kigima ebicherabo ono murai wense. Kirando che muri kerete oborai bwae nekire kuboringa align president. Tutararigereria engani yego seninki kero kini gekogirera gazeti kana batebanga umurai wense kero kini garori arore kanbe kawo kwa aviri kawo kwa mangana tari ayo voene nagenderete ni taro yae asi Mount Kenya. The Eden ya Standard you come out because of interview president ya kanate Moisonde na chimedia usiku Central Region. Chanya wataka kwa nabanda before ataracha kitu ya yesterday ya 5 days tour ya the larger Central Region. Kwa mangana mange so gazeti ya Standard ya pikedre nyeyu tatia mangana manganya arataka kwa nena talenga yobo maene. Siko kwa gazeti ya member ile issues ichons pia kwa neta na ko fact check kile boli monge kile kiyo maene. So that's why I picked it I think
Yes. Ne ekero kurigiririe taro ya magendero na onyari kuigora gusiri tukurigora kwa ruchingana nyari tukuigora chi project au Yes. kiro kene inchiranire kwa ruringa etofauti kose difference ne raro kiro murai wensa gutara gocha tutebe nonye Nyanza region nonye kira gocha nonya se orugongo rwa gusi. Okay, president ya tere ngocha re gusi I think mutinyo yoso mutinyo all next month. Gocha gutara maendeleo but it's more of a parallel issue on what happens kira gocha gusi osichinza mecha gocha gusi na kira kana chinsa mutinde. But again, these are president wanted to stamp authority as a central region months after a deputy president have been beat. So katagarira chingwa na chara kwa na mwiso na neteshini ivya kuru central region ningwa na yarengi ya mangana makong had some allegations akatangia chiko na nengi ya college. So abantu abangi baganyereire a trip ya president uja central region. So uja kwa yesterday olonjire binte vingi. But as usual, there are claims in ebinte vinga kolonji mbe uchibia ba into completion but nyinge njiri kaera. So we are waiting to confirm ebinte vinga launched yesterday including mbali bali critic cha chiko tawangi ebinte vinga chito kolonji ni via CDF. Which county government and serikali ngoro. Yes, and serikali ngoro. Yes, mbali kwa kiunga government is all about transition that bali in power they are transit mbali bagocha mbali bagotikara. So for him, he took off from a president now, so 10 years. So in Jakarta, the project is John's Pinjera, Bakatnyago Chigandra. But we are waiting if even the account in Central Region, Bijikoer. Yes. Ndoche gukwana nga alternative facts ekotebanga umurai bense na nyara okukwanira amangana ya namono esukari kogenda asenseri ya Sudan korende no chenga ense ya Sudan gosobora iwense ya Sudan ani gobora bakandire nga mpari kurusia HI asense ya Kenya. I remember some few months ago in Sudan ya sigete the importation of esukari to Kenya. So when it kept maybe it's based on previous facts. Esukari no ganda ense ya South Sudan. So we are waiting for a response in there. Ya Kenya on what South Sudan had yesterday. Maybe Sudan yesterday. But it's an issue ya Foreign Affairs Ministry will come up with a strategy to counter what's now going on between Kenya and Sudan. What happens next because such a thing coming from our president came my wapia said Renyenga said remain said the newspaper ya Kenya impact either negative or positive as the two countries. Nande no manyitinga ense ya Sudan ne watu mochando waike wachaiga serikali ya Kenya watu kana ni kiombekeri kia RSF wanchiro okora egeikaro gose kubekana nye egeikaro ase umochi o Nairobi anene mone kiombekeri ase opposition ime yense ya Sudan na boigo higati ya yandali ndoche amurikiri muraiwe nsabirika ukwana aba Kenya barolire gosigati ya baraiva Sokrina hotabonga tari ayo maine kubwatikana na kiringa anigo tari goche kumutuguto umusikendi ndinyoro uyore umubunge Okiharo county ya Murang'a nga ase kiagera ni gari ngomusani oyo imemono na ndenga nenchire yamo arenge kumusegeta na kumusira komosemia hachikoba umurayo monene kolende no manyeteki ekyanya alitekoba anamonekero ondochinga chikamati chiriche bunge cyanya alitekokorerwa kose kwa bono na inde abarai abaya kerorochinga ndindi nyoro bono is no longer the chairperson ose chairman wekiombe kirikyo kurigireria ose kamati iriyo kurigireria budget ase ebunge nene mugano yo ko nyora se page ya gatano na rimo ya gatano na kabere na boigo ya gatano na gatatu gazeti ne ya The Standard ndo chegotebanga Ruto not honest about nurturing Nyoro story nere yo kusomugano ro yo segotebanga murai wense taringe omwasi okwe kiraringe otebanga nigaligeti kumukinya ndindi Nyoro na boigo ndoche gotabanga Muturi hands over claims military in charge ndoche mo waziri wa mangana public service nerani gago tebanga kusekiranya alitekoenana obokoreri bwaye kusekoboereria guchase omo waziri omonene muske Musalia Mudavadi tukoregoro nerenanya alitekoeranga na ndekorrekana amajeshi bado they are still in control ngira nari kwa negoro yengane yiga ya defense forces kunya kubwatu kwa guchase chipara nga gucha street kwa wachinguru ngabanyale egutanga abasaye ba Gen Z
Actually, perhaps Kenya, Kenya could be among the few countries or the only countries that at least when our issues just security were discussed openly. Where you find even non-Nonetchi to discuss about issues of security in this country, including Kwanza KDF. In some countries, you don't even take photos of our events, but in Kenya, this is where siasa ba engage na commanders by KDF, which I think kind of connected what the KDF is supposed to do. Is that you saw yesterday, the other day, Interior Cabinet Secretary go defend Kail, the KDF commander, general. I go defend of what he said, saying Murkomen was saying KDF was defending the country. But what they are giving as a warning is what maybe they could have seen, like it could happen. So it's a hard situation we are in as a country, where we are discussing issues of security. I think maybe the head of KDF because of the head of NISA. So let's wait for what will happen next. No, yes. You get a point where Kiromonda take responsibility. What you say is what you mean, and maybe what you counter say is what you mean. Tewangan siasa abantu bawaka echikorete michando badai. Nikiro chibaruro gukura nga ayeseme isangirikane iga okonyara bakenya bangi bakonya gukura nga bakonya wakirio ginga Ruto must go hengane yugo ikete nene iyo oyino yoro mukomanda wa majeshi utebirigo ikonya ero kwanire ikinege ntubono no nyene serikali era very much aware ibintu bindi byose biri hakigo korekana samu tukari busyo igona abakenya bono bwente gutina bukongo na kwirinda chingaki ebune chiga ne page ya 5 na 3 ndo chenere muri creating ane yo yechae nga Kenya Sudan trade row depends as Khartoum denies tea imports kero kuligero mucho manene o Khartoum meyense ya Sudan bakanenga chae teyo ekurwa sense ya Kenya guchase ense yo na page ya kabiri gazeti iga egukwanira igoro yamangana e-citizen ekirondo chenga high court rules that the government did not consult major stakeholders ndo chenga abono nandi ekegambiro kyanyalire koena na okuchika igoro yomuroberi bwege digital gosebwekerero bokonyora obokorera korwa serikali kwetera e-citizen one kigambiro kyanyalire okana engane kiro kende kiro tukukona e-citizen nkwarenge for it gose no e-citizen never so many it's a part of government services. But what the court was, the ruling Yaruru against the government plan, you have able to work on a through e-citizen system. Dr. Kenya from Nakuru went and the court, High Court and the Court of Appeal. Because now Kenya has won the case against the government that the same issue, the National Parents Association, a pingire issue you, can through e-citizen. I will remember what Tokonyaro, okay? Pagakan if is maybe a chibande school, with skuma, or maybe a cabbage in the end. So this kind of parents were arguing like, Marate Tokan if is to citizen. And to what the chibando nyomba. That's been talking on chibando. To Manyakoira if is a school. So I think it's a reprieve for parents that now they can be paying fees through even the chibando, Quakarobolim. Chingo, our even school. Yes. Ekere korore kananga ngane gani hoyare ko chokoreta oborema kigima ase omuchano anemona sense meyo yo wakana chibese uchase chiskuro na avoigo tukorigere page ya kane ndo chegotabanga scammed and trapped in Myanmar's dirty digital camps the daring escape ndo che nkukwanerere amangana ya kenderete kose aba Kenya bari bagenete gucandika kigima asenseri ya Myanmar asegotebanga nigo babete bakongaina na boigo bono niko bakwamete kigima ase chi street gose se chikambi ime yo mocheyo gosasense yo ya Myanmar engane ya birige korigorwa asigika igitambe gotebanga it has been nearly a month since James Amunga evaded jaws of death in a troubled Myanmar.
endo chenga nige gukwana igoro ya Francis Ontomwa kurwa ase uyoro mo Kenya sense yo bunanyarete ko tama kurwa ase amakweli korende ekiro tukuri ya buga mangana yiga yo bosomba se chinsa chinse chisko na boigo go chando kwa abantu babere scam dinga chinse nchire chigasi nchire Gulf chigasi ichiatokire chire ase chinse chama iko korende kero bako gendaro yabeira Kongo bono ne serikali bonte wesonane. Actually the issue as a country, we need to ask ourselves, how did we get there? Like, the levels of unemployment in this country are too high. The number of youth back college, university, college, are chile. I think I can do anything for survival. That means, more than get with a magwata solve, well, maybe 50 by 100. I will tell nice. It's a cover on maybe a coin millionaire, or say, and say million. I take it to 50,000. And you can already fees of the ticket and that foreign country with an opener. That's it's not for green pasture. But the ringa, you know, lifestyle here Kenya and lifestyle in the Chinde. There are countries that follow the constitution to the latter, like there are no gaps in the constitution. And like in this country where you can find there's a way you can escape the law. Yes. So once you have Kenya bangiwa titize chisiko, Kenya bali mchando sana. There are countries actually otanya go sonone ba within a stupid time. Country nchile otatara segete, utijinza gete. So kama ndaba bagenda isiko, these are some of these countries are Muslim countries. Manobo kongula kaigo. Kama kanyora umuntu kwaite gasko Kenya kaigo soka kwa kanti chibeza agos committee. So once you watch the foreign country kanyora stay ogochi. You have seen so many people being deported now from even America. Which Kenya and some miaka ikomi America. Munda what right papers Kenya. That is the law in those countries and it's followed to the end. So abantu bakuru Kenya bagenda chisechi maybe but now the government has to ask itself like the levels of unemployment in this country are way too high. Abantu bakuru university graduate from even colleges. Think about your either informal employment or formal employment. Yeah, because the main issue is unemployment levels. Yes. Umpuya mwana kigima na no kunya kubodi nga aba Kenya bonondo chinga babeire bobe. Kero kurigere nonye cases chaba Kenya bange gusubwa chinse chesko ebikorobne biamente kandi nandi igonga neri abande batara sokya nako bekatene ninga abana babo kurwase chinse mo babere bagusibwa chinse chesko kubatakana keri annamono amariogo ose okonia amariogo yogotindi amangana buna yeti nyasore igonga ndochinga abakenya bari ase chinse chesko mbabante ko tekekya kabisa nondo bonse ubatekerengera libunekyo kusigyo kwenda gukora biashara bune byase chinse cyabande nigere bororo. You know, drugs is a is a belief is an easy way of making millions of money. Okay, not millions of money but huge sums of money. Kanya muntu mutaka pia wati kamya Kenya maybe chiri kono sana moti. Hata ibunga usako kwa malioga ya masini kiraya musikonye kiasi kete. Ako milioni sana. For those ones who are desperate, for those ones who have worked hard, people can take risks. And such the risk, Vietnam. But then, as I've said, the question is, how do you solve these issues? Like now, how do someone move from Kenya to JKI airport, with an airport, also can have Mariogo, but like a foreign country, at the airport. That means that the checks Nigeria say airport in Kenya is questionable. It's either but about airport they are in corruption now and Tabaga Sokia Mariogo, so there are gaps as a airport. Mkwe kwa bale nonye means bago tumia chiogo cheki ngokoranga nchikira niti. Yes. Na woi page yake anando chagote banga ama ekukwana mangana integrity. As a ministry unable to explain donation for HIV kits worth 3 million Kenyan shillings. Looking at the Ministry of Health, bono ni bwato muchando ikiagira bono tekonyara wa account nga nonye amariogo kose okokonye mbore anyara tekonyora kurwase chinsemo ogete kose chinse chesko igoro yoborero wokurigera yoborero boiga bwa HIV korende terikonyara wa account engaki yanyorete obokonye boiga nande ngaki nonya mariogo ayaiga tumigete ndo bwate nonye kits.
A challenge in this country is accountability for those ones who are in office. But why we mandating again amakorere abananchi gas. Now these kids came, assuming umuntu yamaliri kids echigachivet. Like that's what they like kudunga skiti chachete either can private hospitals or some monda wa de biashara sigete ago supply even government hospitals, yes. So it's a question like monda kore kiti chiza chutumia nyomba mwae. So it's a creek of individuals in the government, in the system. Either they have won tenders to supply these kids to private facilities, even they have won tenders to supply same kids to the national government through even at hospitals. But when you're monto, same person who can receive this equipment from the donor-funded projects is the same person who can make policies in the ministry or in other departments. So Mondara way in the next 3 months, there were enough kids in this country because you said from Trump's policies, he's no longer funding such kids to the country. In the next few months, the government's going to do a tender. You're going to supply these kids to government hospitals. When I get donor funding, actually through these kids. Why not store a get I get a tender, I charge supply and the same government is working for and way is making policies. Na checho kuunga amario kwanyora arusi wasi chinyagitari chechi serikali abanyagitari bao ni gochiase bao ne linonyeti farma kurwa sechi pharmacy chabo. Yes. Na tukurige pweje kuminari mo no chegukona mangana yeke gambero na boiko murai wense se kwata bunga Ruto fails to keep judiciary budget a promise na ngakira arenge gutiani wa na nyarite kuri ira yokoni kyanga ngo char komenta ikigambero ahose epigambero sense ya Kenya chibilioni sato 3 billion kera omwaka ngondo changa allocation fell from 22.43 billion in 2023-2024 to 22.2. Ndo tengali wakati arenge komentwa ichi bilioni sato igoro nigo wano chigendete gokewa kiroto kuriga se financial year yo mwaka 2023-2024 na bono gotanya rete gocha komenta tachie tiko ikirania ira yaye to kurigereringa allocations aso mwaka 2021 wika 2022 enigo serikali gusikigancha kyari kuba tukachibese charenge 18.56 tokaika umwaka 22 gocha 2023 ekaba 21 2023-2024 ikaba 22.43 lakini bono koro last year gocho mwaka oyiga financial year yiga togendete gose gochikoera bono ndo chingani gochibese chichanyale tukutimbuka goika 22.2. Yeah, I got saying that an issue government is broke, but then the current government, even the president himself, admitting we have been in a financial crisis for some years now. But now, this last year, there were more issues. The underfunding, judiciary, judiciary yoke, it's affecting the more people in the sectors here, serikali ya Kenya bono hiyo. We have seen what's happening in the education sector, where even capitation is an issue to schools. Ego dream mpaka kwenye alichua chigo chake school cha CQ. Yake ranga principals and managers of school, they're now going back to work na madeni yoke. That the whole time you can't be able to plan because materials are going to change. The same thing now has happened to the judiciary. But I'm not going to go guys the judiciary and the executive. The rise. It's we are waiting to see who will win the war, either the executive or the judiciary. One of them has to win this war to make it as a country. But underfunding your judiciary has been there. Taliban attack. We are there for so long. We have seen even some of the courts in the country. Chile na estate get no namo ndotanya wikaransa ini. Ichinde chile chinge. Kwa accommodate less than 10 people. Bigambero mbiyo. The population ya Kenya ya mentally. There are more cases because in the court. We are discussing last week that Kisii got almost 3,000 cases. It's only one judge in Kisii. So the judiciary wants to employ, but what the capacity to employ? That's what they are saying as a country. But again, some are arguing that the money now being given to judiciary it's enough to do the operations. Let's wait if they have that money in the next financial year. Nendo chaiga ikati abali ba usange birengere byabo bakuburenga is Murkomen are below average CS nganigaro mo nigare omo waziri ukero kendo okore mirimo goikerekerengo usitari goikerekerengo kiria bakenya baganete at the same time eka seti na ndine morekerete
Kose ekirengera likenda igeke gotanga Murkomen has done well so far in interior docket. Sime nkiora nyale uko na buga ekirokuriyo yobokorere bwaye umu waziri mboske Kipchumba Murkomen anemono ase wizare yigabono yoborende boime. You know, Murkomen could be across body the president, but we need to look at how I get the interior ministry. The government here target 2022, Murkomen was appointed Minister for Roads, government secretary for roads. Ekera maandamano akaru Kenya, akanyaga kuruhusu wororo, akairu Ministry of Sports. Perhaps after some few months, we rose into the interior. I tend to think like the president was aware of what he was doing. Kera appointed Murkomen the Ministry of Sports. Perhaps if you could have appointed him that time, Kera maandamano the Minister of Interior couldn't have made with the cabinet. We can talk about the parliament, I can't work. But the Kara was a sports, I come interior. Same thing he has done to Adan Duare. These are cross bodies the president for a long time, back in the Sias. Some people like Murkomen and even Duare, who has measured them from URP time. So I don't know the measure for saying Murkomen has not performed, and someone saying Murkomen has performed, we can't tell. But you know, he's well in shoes via Kindiki. Who really tried to traverse the country or seek for security and peace in different parts of the country. So because the Kindiki atigete mbiri rais. Ekero tukurigereria nara igukoropo Julius Mwaura aure omo korie biashara niko agotebanga Ruto master sign him later duties nga Murkomen aiwe miremere megusukorene omosbati nara iganere ore Korose County of Sinigisho agotebanga is one of the best performers. Igo no igwete na tukurigereria ase igatiyo yogotebanga Murkomen has done well so far in interior docket oyo nigo amako akweruka Bethwel Kaino Presidential Communication Service. So you can tell but if I can deteko segeto borai ibwaye gosobokorere bwaye Kipchumba Murkomen engaki ivaga kibawate asigose insemo kiga vatenine anemono kwero tukurigire serikali ya Kenya kwanza. Ini gazeti ya The Standard iri tukoria rero. Thank you Matilda, gazeti ya Nation. Tukunyetera wango. It's also the headline ya Nation. It will come out from the debate President Yabad Moisondo say a media interview President Yabad Moisondo. I will take claim the former deputy president got the shagwana must 10 billion. One term president. Yes. So I think Nation have picked that 1 point from there. Can make up drain. Then now Nation got analysis on past crimes of what the other readers when you have one siasa yechives. Say anti-check politics of anti-checks. If you remember, there's a time there was a claim that Ruto was given some money to support the former president Uhuru Kenyatta for the 2013 elections. So again, there is also a handshake here 2025 brought with the government. There's an argument in claims that Kanasha was offered 2 billion to resign. President. So maybe the very chivesa for a long time. No oburai ne chivesa bali bwate na batavwati. Ana got even to go correct na siasa se boardroom kama soka isikuto manki abet. So that's another story for another day. But then the main story ya ngaseti ya Nation hearing there's an accident ya bet in Naivasha Nairobi highway. Kanya keweita family yemo. Yabantu saba. Abantu saba. That is omukaka bwe family abana batatu. Bamudaba mu batatu na no mwana bomfanyikaze. So the widow yomwako yagatabanga utere bwekatagwa ati mwana tagwa ati bana bamwabo. So it's a difficult situation for that family. Katabanga chipati bande korigereriwa. Asitogena kitoko drive tikaringa kiyembura nenga kitinde chionse. There's a student Josirete as a petit 3 in Gazette Nation. Mwanafunzi na Reform Alliance Girls nyotaka nyogago sambeka mutinyo motangan stake 14 ali Mombasa ke bachite taro na mamu mwabo. Yes, nande na ro lenki bweka sinke. Yes, she was the only remaining child we family karo tatu mabana asirete na mwana ndagasira si accident yabete samu ya Narok makoli etete na bakanyara bagosira no yanyaro nyorga gosira bono mugno tigaire oinero rwarte stiri oli nyagitari na be kotrera se family. So ne story yo kumi mon chinka chigenda ite guchandika kiyo. Skurgerie trip ya
page 7 ya Nation nebwate trip ya Raila gochia yani ya Ruto gochia somo chio uchensemo ya Central Region pako kanga Murima. He'll be there today kana Nyeri and I mean Kirinyaga na Meru rero. So tukanya torengi weapon from those sides. Kirinyaga nera a bit safe for the president because of a governor Kororo. Na hata nitako support. Also Meru, you saw yesterday Meru, the president went to Meru a week after Meru yanyorea a new governor after the impeachment of Kawira Mwangaza. Na Moisonde, our leaders from Meru region, even including those that support the president, pakanya wako umerana na ko agree on what they want to give a memo they want to give the president. So ntukanya babo Peter Munya, Kiretu Murungi is back to the president. They have been meeting. So we are really waiting to see what happens. This is the home to the new deputy president, Kindiki. So we are waiting to see how the reaction will be. Because from the crowd represented yesterday in Laikibia, it was like, it was not expected. But we saw from the previous days, kwegwete oyo Kavero Mukonyi oye Rigathi Gachagua niga ebitenga chibesa ngutara chire omurima nechuguni. Yes. So ngeze nchia tali sana. But tutaka responda gata tali balimo. Andali konyu maru. Nama denga Central Region supported. So you cannot forsake them. Na chikuba ligere liko ba maendeleo. But there's another issue in page 4-6 in Gazette ya Nation. Where the opposition now, quote unquote, the people are calling them the oppositions, now everybody in parliament, Kalonzo Musyoka, Eugene Martha Karua, they are claiming that Ruto na Raila are planning to interfere in the formation of the new IBC team. That's what they are saying. I don't know what information they have, but let's wait because the interview is in chair. Tutanya bacho tumaka ranga kibago cha succeed in claiming kiao. Igo batakete gutugutera robo chori buracho gukoreka na bwa aba commissioner ba IABC. You see, this is an interesting part because I remember last time Ekeroyo Nango Choru as a chairman, the late chairman Chebukati was a cross-band. They said it was a cross-band to Raila. But I guess what Chango Tangazo Bagateva Chebukati will to create Raila or Ruto. So it's another case, same scenario, and it's now happening. Martha Karua na Eugene, they are saying yeah. Koranga upendeleo nero as a formation here the new IBC commission. But let's wait after formation to lenga which side has won. But then you lenga once wachi kwa Toru na ba Kenya. We are seeing Raila in South Sudan crisis. Noakale, he was sent there as a special envoy by the president to try and see if the South Sudan deputy president na Mukayo Sembachi Koigolo. Because as we speak one again, no bale echera. They were arrested. That's the Riek Manjari ne wife yae. Now they under house arrest. So we are waiting for Sembachi Koigolo through the intervention of the Prime Minister Raila Odinga. So those are the key issues. Saying as a nation, as from within the country nationally. We are also looking at the issue. There's an issue around this year about Medi County, where there's an allegation in money already expired. Mondo yetu sine tender supply sine county government yango be kama lioga hiyo kama sema lioga expired na alia manyala yetu bakanya mix maybe kuikereke wango kelikie mondo tatu kama liogo anyarete. So they are saying that the number of units ya malioga expired 85 units of drugs na exposed kanya expired abantu ba disposed ka mix una malioga many. So ndo maitinga ana nchimbarenga kanya ba iba malioga hiyo. So but we are waiting to happen through investigations. Maybe the Auditor General has come in. There's another audit report. Let's hope that a report will come out. A conclusive report will come out. There's a story from Haiti. Abasigari ba Kenya. Page 10. Ingasiti ya lero. Katabanga abasigari ba berembanya baba yatinjad Moisonde. Sisigie gendrete. Na nina royo moko nyoro last week. So ntumaitinga aki lakini serikali yateberenga ngo investigate ya. Parolenga kibasigari ngotoka bari. It's a abasigari bachete I hit for the last 1 year until nyakumi oyo mukwete maybe 1 month ago. Oyo mo last week gatebekana nga nigo bachete gusuguma egari yakwa mete akabambu. But this for me this is now a way the government now yans to communicate all those people in Haiti, the security officers wants to communicate that they will not tell you openly most guys are more cool. They will prepare you like Mondo Gaborete.
And maybe at Ita one gutoko no point, nyomo barobwa basirete ni goli go. Yes. So I don't know how they'll communicate that, but then the family nchikanyerete. No families are in communication and right. So the more you delay, if you look at the family area, muskari obanyara kobora. I remember the first 2 days media interview. But from that point, Kirumondo is silent. So you cannot tell maybe the government intervened, but the family ringa is an acute operation. You don't need to give the fault more information. So let's wait what will happen in their height, but that's from the nation perspective. Na boigo tokurigera gazeti ya Taifa Leo ndo chenga ringana rimwe nigo rikora Ruto anza kukoya mulima. Ruto ndo chenga bono chakire gutira guchia egetuno goro kegima gose agendete ne safari yae yo gutira o mulima hase gotebanga mulima wakaribisha Ruto kwa bashasha ngani kwa banya tukumwarigania asomo goko kegima nande ekero kwa ruteno echivicha chikuru ase echinsemencho nigo chire chikuru kinga abantu obari korokana muna abantu babwatu muchano ne serikali chivicha chiro chokorokenga mba mubwatiti kigima gosembanya tukumwarigania ase omugoko nande chivicha toro chine ne chiamagendera nyare tukoneke oroche chinyomba chikoga chose chinsemecho. What you see, the central region is a unique community. In the sense that they can shout in terms of politics, but they come together. But we need to do this and this and this. Unlike now, one community the Yomogusi, it's a gay mpaka kere president ya loro. Wakati ya loro na wakuru na wakana chingundi. Yes. Anakuwa makanyaranga magendera manke wono gusi. Akwamire actually. Yes, because it's kind of central region para chigendera te korosu. Ocho gusi chipajinge chikwamete. Chiskuru kwa gachochire. Kwa gachochire kero muraibu nsaka enda central region. Paka babago wanesegi bakamikala sam. Batanga tukatoka kwanza development. Tumakula nesegi. If you remember last month, kanyakera kwabira mongasa taragenda ka taraba impeached. Sekina yako tunatera ba successive. Kindika kalangiria abantu ba Meru region to Nairobi. Kabatere twataka discuss ya magendero. Siasa inomo kola tingo nyako bakani mo kola siasa. So after twareka iga Karen ya residency ya deputy president, kana mo kola siasa ya ino. Pateke to iga to discuss ya magendero. Njera kitoko nyore evinto korwa serikali. How is it? Na ando changa polisi wawili wa Kenya wajeruhiwa Haiti wakidumisha amani omugano ino owa kwani kura gazeti ya Daily Nation. Na Karua Kalonzo watisha kupinga uundaji wa IEBC ne kiongo agikwanira ekirondo chenga abaiga bakoroka nabo bari asinsemo ya opposition. Martha Karua Kalonzo Musyoka bari na babo Eugene Wamalo niko banyarira gotebanga kero kende ekiombekyo kegendete ko gosenchera ekiombekege kya IEBC keendrete kubikwamo teri endonge ng'ani gobona serikali muraibwense omusike William Ruto nere omusike Raila Odinga banyare gosona ne kiombekyo ngabona tige gochikoba ekerongeanete na aboigo ntubate mahakama yazima ulipaji wa karo kupitia eCitizen higo wakane school fees wetera asumurobero o eCitizen tigokayo majonzi watu 7 wa familia wakifariki ajalini wakienda matangani. Mugano uri kuri asichinse mucha Naivasha county ya Nakuru ekirabononga abatano na babere kuri asenke mu banyarite kusiria amagima bo ase mu busikono mu bwepara na boigo aliyefungwa kimakosa atoa masharti makali ya msamaha. Ndose nande engana ndose achakire ko trend gusama tukabangwiga twarore abantu abange angane yiga ayaba Kenya gosibwa ase chinse chenyenge osichinse cheisko ndochanga nande nara igo yomo osibitwe omwaka o 2011 wikira boniga ngakorinde gatoka ngama mochabekire osenigabi asibitwe asebintata koleti Eso kana court Mathilda eso kana don't court sinyinga handa wange basibire because chichera bibera bati amagoso tanalengo kolega siasa ndanya tengo kwa story gete ya Enchila abantu bagospel bina bia defilement and rape cases in Gusii region. Okay, you don't support GBV, but then the defilement cases in this country, particularly in Gusii region, they should be looked into. There are people who set up
n'abantu bambasire Kenya bande bagocha basiria magima basensi ya Kenya mabasensi ya Kenya, but that doesn't encourage crime ngojo community because ngwapen here across the world ngojo commit crime stand true then now onyorobo ene bwago bono ndo chinga oyoiga omanyekana tiko so bati miaka 47 liganyarete ko ranga ogochika gusigi babito okololo ligondo chinga anyarete ko sibaso mwaka 2011 kubatikana kiringa niga kagirutu nganero nyarete ko moita omomenyo yo masi county ya Lamu korende ndo chinga ogochika kwa enkoringa family members abo oyoiga sibire banyare ko enda sare ko saba okwabera oyo maso oyo. But actually, from 2011 mpaka bono ile miaka more than 10. Na bwato nyorobo ina bwae bono ika. Sari miaka ni kunyo lenge maybe miaka is 45. Iga ale go sibwa maisha. Ango maisha. Now is 45. 47. You know monto spetu kare youth. Bono go vero mogaka 47 monto money years 3 years to 50 years. Asibetu kare 36. 36. You're very mugaka. That's more than 10 years. You guys better almost 36 years, 1 year. Actually, 133 years. So, I'm not going to take in again. For me, I'm sure it's one through the government because in the Kiamanda, it was the state fathers, they accused. So, the government, you must be. I went to court one here, I fight again for compensation. And I'm sure you get good money. But when I say the Kenyans, they go behave. Tambewa kana chira esa kunya wengine nani miaka 55 otathika nero te bringa kunyara kwabira familia yeiga wika ba musabire okwabira of course na family okwabira yes but now the government because murder cases in this country some of the criminal cases in this country it's the state versus the suspect so imuntu musibete oyo na serikali ya musibete tuweke gambero so ndakira na file application yende na igorire tu na go akasora serikali makanjira chane get good man actually sasa kama mabwa ya retirement na ndo cha county ya Mombasa kwa tafanga chama cha Jubilee chaanza kumpigia debe Matiang'i process chinse mecho cha Mombasa na mange asingincho yebiro mkagiretenga engana endere gaiga nigoro ya omotengecho moneno nyarete ko korekana sinsiri ya Myanmar na boigo Thailand nekero egote banga abantu wika chiribusa to banyare gusiria amagimabo na boigo abande wetania chiribunya banyare koba gotigwa guseni go batigire nechingo machimbe nga omotengecho yo nyarete ko korekana wiki etari tukorie juma niko bono letira salenene ase chinsecho kagetinga sechi gazeti na buturache gukorera iga abuga irinde kachinse isato arakonyoro mugine iga se studio tukwandire amangana yeti semi akeli tukoria lero kiro tukuriye kwanza abasubati. Thank you. Ngabona sana mwancho murigerera tobusagoska ekiagerana ndike cyo kachinse isato tukonyoro mugine tunyari kurigerera chisemi anene mono abasubati na kibakonyara kogendera ogosiro ase okoneke ngabakorere sciences entubwate amangana technology gusoko kore bintu asenchira yekerero na kibaranyale gwikirania ayo onsi asense mwiri gusasi wizareri yetisemi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege gusie bono na bukwegokia asogo sonja etv ya uwanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimerulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemerulu yetu au inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeunga kia momogusi.
This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya seka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics ngubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge tato nigo kwa grout kilo isato posa gukora chikaton meronge tato nigo kwa kilo isano na isato posa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere posa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresi mese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya American Sons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au binde boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagi cyo gwaranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo
urakoberwa ikasore asubwango edukenya ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho y'Obusongo eyera hamwe n'eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyere hamwe n'ebengi ya Credit Bank asamange bakeresi ngwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chekerero to gotumia obobwenya bwekerero technology yo koligerero mugero omugima nainde twarigerero ngambi mo kibiri byasero gutwara umucanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto ko rusi ase chinse buna bono ko rustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto ko rusi sense ya Malaysia ayande ko rustura sense ya Spain na ayande ni goto ko rusia sense ya California Los Angeles California in USA mario gande na to ko rusia somo cho India na ayande ni goto ko nyarusia sense ya South Africa ayana ara mario ga ko nyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to ko bweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyole obugwenia. Omogusi, are you ready for this? Omunyangongo na boigo omobui asaboteri Pastor Mary Kirubo. Oli omredia numurubiri w'umusasuko enyumapili ase TV yaone radio ya Getembe niho akuchingira emyaka 35 yobokorera ubuya inseye y'ubukristo na kurangia enchili watana amonere chinga kichiga akuchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyiga buriga orakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo muchugiga obusungo buchakira chinsebere chamambia wika chinse 11 chamagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe ine kwabere gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao
nyuranga nonyoro bugwenia bwa marwire amange abuna amarwire y'isukari amarwire y'inda amarwire y'omugongo n'ayandi amange. We call your prostate. Eno burwire bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki burwire bwe sukari bwo so mubero woime. Hypertension no burwire keramanyinga kogende bureso mubero. Walfiti itosomete chinchereza tochokorwa lya marwaire. Enchere ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine. Yani ubonyagitalio bwa kawaida. Itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiku amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko lwali amarwaire. Nchirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twalwali amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti gaizo wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Busana umancho murigere ndatinga twasoire asense mweri yo mweri okigima ritukuria rero oria Jumatano rituko tukumurikira amangana ya basubati igori tukuria rero nekero tukurigiria chisemi anne muno nekero toreno mageneto oyore Madam Martha Kemoni kurwase skuru igose University ya Kisii ekero bono turachikurigira naki abasubati babonte kuba encouraged kusenga ki abasubati baranyare kwewa omoyo gosegetwa banyare konekenga bakorire chi science ntobwate bone mirimo eri okonyaranga abasubati amatukuru amatukama gega babiri bakobo tubwate mirimo buna chemistry ntobwate chisabu ntobwate physics na boigo ekero tukurigira namangana nonye a technology gose okoba anonye a technician naki amangana yega aranyare konekiwa na abasubati banyare weswanane na boigo anyare kubakonya ase amatuko are bosigo mwanchi murigere karibu sana lekero tukumwarigane Madam Martha Kemoni madam nkagirete nga amatuka achire lakini tari mono lakini amaigana arororo karibu sana nakibakire wakire buya madam Rieta Martha Kemoni. Martha Kemoni kiro kene ngabarukiwa abago ba Kisii University abantu mbare bakomanyete kurwaso lakini mwancho muri nari tukomanya ki madam yega kyawson isa nche ya samarieta bana moyo wera bancho barigereria nkoro kumada nyaboke Kemoni Ibongo kolega ase Kisii University ase school ya Pure and Applied Sciences in short the SPAS under physics department. Igongo kora ase department ya physics igongo somichi practical. Ekera banafunzi basomire class ngocha bali baira na back to lab twaba orokereri. Biri basome class bono bacha theory bacha kubikora practically. Mbe mwana sana mwete karenga na rikora abana no ekira naringe form 1 tuboite ati madam cha physics sana. Never campus go say university tenke buna secondary kiro kende ninki kyagere to gachore njire yega yoko swase amangana physics kusa amangana sciences igona sweato through motivation na amangana alio ogo feelinga hakina aliko babona nyarebe when we were in high school nkorigeri kwarenge abalimu ba norigeri no ss school abalimu ba kora sciences na especially physics ebarabake
Bona injera nere eajiri gutwaranga akiango na inche nababona nyarebe. Nabona landed into physics. Esengenje na aroche yani etokoroka nga yani oko feel umonguso yani nga nyarebe na kiale gonyo nyara why not me. Aba rimu kwa bata basubati kiro kine mbange ugo kazira bugima. Ya mbale okashi abugima mono because nabara mungu nyawoto ini kare. Musubati ni kuolewa na kupata ng'ombe konyora chiombe. But familia ito from my family mba ncheta masomo especially my dad na nchete sana abantu bagosoma but ta manyerere nga bona umuntu nacho kora science in our family abantu mbali baro babweta science mono but bona karana nyorte guchikokore kosi ya science kera na nyorte rirube my dad nera na ba kumetinga uchikokora science no nyare abuga singa no nyare ono science sichi ya chagito kurunsalia from background yanka aba ibolimba badenga musubate ta konyara ono nere genderete baka ya ikire bono yanga tokonyora abana abake bagokora sciences but rende na bana motetinga let me try. Batikira kwa renge nonye eskuru yo porosa tukuria primary wokina okoswa secondary nonye chisabu kwa chianjete ina chianjete mono nda tebe aranga ngabono na chianjete abandi banyakuobo abana nga abono utachianjete korunse to konyara yani na lenga average bona average through motivation umanyete nonye mbona ga madam motivation nonye waikire miake egento tagete go pursue onyo rumonto gukwa motivation otwara interest na bogo kenyara bona through that motivation ikagera nganya ko kolani ngora pakanga chakonyora nga bona na gianchire nekirose ogosose university kiro kende inkosi kikwanyarete gokoranga ki ekirangire kiao watebringa ngo kwanete no moiboli otagete ko koramangana ya sciences ekiro goswa school okiro goswa university okobeko boroso bwa college amaroro kwa watenarali ochikoba umwalimu ochikoba nsemo kiwatagete goswa amangana sciences initially na ligereti mono amaroro mono nkamanyanga courses chinde jam ngoberoro yanyo konyora abantu barabange bono nkaranga sciences watu mbali ko babange kwanza basubati konyora basubati mbaye bono iye which leading chances of yani ochikonyora na negasi yera beraisi asengenje bono konyora murabake nandi na muragenda for maybe interview mamanya konyora murago sen 5 abanyaruka muri babiri guso munyaruka yomo chances inchiroro ngaye bono kwali ngoyo gender kwanyorire kwairo bono njengaranga na hariko kora sciences yechi nabo chirankonye insuke mono ngenda mutu mbuna kana hariko nyagukina na manyete nga ninje gukore gazi university bono because na kora sciences yechi kana na kora diploma ya lab sciences ye yale gukata across nabo karwa kore lab science nabo kwenda physics kwenda chemistry kwenda biology bono nchenga kora ekera chikonyore chance yokori kwe university inkamanya konyora nga chikosi nchirororo ekere chikwekire university maite wa advance korwa high school nkamanya konyora nga chilaini chire chini kwamanya goswa dipa bono goswa dipa bono nchenkaranga tiganso physics something kere tough na inje nkongororo no nyene generation yane maita abana bawo na bara kuminga hakima monyo konyara why not me njengi ntakore no wata wasani kwa vire na barabu kurwo bwana gukina anemo na basubati
kagerete nga mpare ngumanyete banyari koswa samangana ega sciences nonye korigereria obonyagitari omete squeeze na bokonyora nga nasinga abange ngoswa barororo kero kene mostly asingencho ya biology biology tiri gochi ya batafu mono lakini kero korigereria umurimo buna physics kusisabu na physics nyokwate abasubati kero kene barabasani bawo wakinete na barabu basoeta sensemeye abake sana unabona ase obonyagitari nimbwate abasani barase obonyagitari but bono mbarenga under physics abarenga ase biology bona ase physics yaro tindarora musani ore line ya physics oyina akinete nera tindarora abandi abara abarimu chikosisi chinde but ase line ya physics yakari umwarimu wa high school physics tindanyora igo bonekera tokuminti nenje nabongo feeling you are unique I'm unique to my friends mbona sana umurimo yega physics enjera nero kwa nonye nechinsa chikirasi ekiga abana bare ko musembe onjera gite okonyora nge kirasi ke osedi rimo go chakera isingencho nere mandatory mo chake na physics form 1 form 2 okonyora nga abana abange bako musembe ofaganyirite ngari tukuririo mweri agokora achigo choose emirimo atuguterare lakini wekira se university anne mono tokumurike Kisii University abasubati mbararoro basoira se bari barense yago bono na kiro cyo mubarure nandi na kibao kora kuri myaka ya maega ntware konyora bana bange anda bono buna physics yaito etobwate tobagaine tobwata geophysics and equanda physics tuko na renewable equanda physics na BSc physics chikosi chisata karito koleterwa abanafunzi anene mone karokoligererio mubaroria akonyora abana barabake especially BSc physics buna bona yani mbwata abanafunzi abana bamura barabange buna bona BSc physics nimbwata abanyaruka barabange bane toigwete bono bamura nabange togoja geophysics na renewable wasichana nabake sana but rinde kera bono kurumaega bakabaira bakana nabo konyoranga se class ikimunyaruka taiyo bono turumu na bagoika banyora encouragement yeli toko banyoranga no musubati to tokori kwa nini ngieko gera tokuobo nande kwanyora maybe enkoro ya chiranga bono nande ntubwate program ya outreach ese department yaito tokotarira chi school chia high school bono on Friday tuagenda Gianchere secondary department yaito ya physics tuagenda outreach yororo tugaikororo tugakwanira abana baito ababali high school ntwanyare tukabatoko encourage mangana ya STEM STEM eye igere science, technology, engineering and mathematics. Bono turuchiege STEM eye mangane bwatete imena ya science sioka. Konyara tukole twanyara time twaba encourage banyara ko bagokora those sciences because opportunities nchirorora karo mwana akorete sciences. Netoka na mwana abana bakorete form 4 kare bago kusubsinja igoretu kare bago join na bakonda gwachore ko singia kwatoka nanga bana gwachore ocho gukora use medicine kwamanya kanyoranga biology yago tukutire physics ibintu mbiro ocho gukora ibintu bya x-ray to ocho gukora ko x-ray onye tomanye titosomete igoro ya x-ray anya tomaite mangana physics ibona yako bekirisiko bono we encourage abantu abona tokora chakera muna tokotwara cha outreach cha high school twabatai babo kuri chikosi chonsi nande batema korengani bona kare kuchikoika bona riba uja kujoin university riba kwachora kwanyora ngango fiti vale in terms of performance kwanyaranga nkoswana nere tukurigire bona abahorokiwa baikubwata abasubati kero kubarigereria na kibao kori emirime performance yabo nakire nande the outcomes inchirete gose inchira kibako bakoereranga mirime ngo bakonyere ekero bagoika the first impression muna baikirega mata kera bakonyora barabake nonya mbarabungu takabale ko komenta chingurunga kakenye tora abakeiga bono we are the pioneers bono tigato to work hard egera baike kubwa baorokia banga amaene intu nonya tora basubati we can do better ona kera baikire kana ande banyorira no musubati ugo deal na barabo igo bakogoka mono yagera ba work very hard banya kanyora ni difficulties chikuba chanda
ngamba afasa go feel go ikasa abande go sigo gukora buya ngokora bari buya bari gutwara ni challenge asiki masomo ningi kogera kiro kinda abona gusokonyora nga students bakwika abo konyora mbabwati attitude gete uchaso mwalimu musubati anamo no gusomya mirimo bune ya physics totebe tubate mirimo buna nonye bono chemistry ne sabo konyora nga enchira nera abo students bakote bango madam uyu madam yaya ekiroro chinga musubati ekiroro mwalimu gusomorokia bwemireme yega bintu kibireirire kwanyora nga nabo goche kirasime kogokete asa abana kogochengira abana nanda matukande gusoma mwalimu narero konyorore mudirioka musubati ono maita abana baria igoto kubaira bana abana baita enjera ngo treat abana bane nyumba is the same as enjera ngo treat abana bali at the right way talinga ngo ba treat buyamba siri bono ekero nde free na barbo togo ikaiga maite first impression jimuna ngo ike class na togo chaka for introduction enjera nda introduce abana baria na beko bawo moyo usebaite first of all naboko ba introduce buya obatebi wale naboko batebinga maybe inche mother ndeiga area ya nene ono kurwabo bachaka kunya gutwara interest area ene how did she came up with this bono kitogenderete kunya kubakwanira in case nane ngo batebi nga in case yakara kwanyorera ni challenge maybe umwana narumanyete oyigubobe twabate class ntobegete timetable tokuba later in cohorts group bari gocha tacheti bono igarenge aigwete bobe bono kera utari ko muharash na boko motenge kwarwarete eken yani okomoreza bangana mambi naye no chobe bunanje inkyo cha gotebia abana generation bono yani togotema kuba encourage twabareta ange egere ntubaho boy mono especially yabasubati batama abo subati kira bare ase universities onkonyorore amachando buna bono amarito abwango okonyora musubati kiro kende naro soira se nyomo ale kirasi nkutwara bari emechande menge dero tukurigeria abange okonyora stress nero yababwatire anamone kiro babire yatokire gusingo musubati omoro kiwa bwebwateranire njira kimoko ne kingataranyara gutikira amasomo ali njira ikegera chisavu nchigo chandoyo onyorenga nabwate nere complications chae cha kerekendo bolitobori upoko mochanda especially kare ikerego maita kara abana barure nka tole na barabo ije bachire university bale boka bona abwate freedom korungana bakwari kumayanga sangapi wacha bona ali sakare kwa mukombarete nyumba bakamenyete kifyake bona abana bali kuchibale batwara freedom kera batwara freedom yamanya go chance party mbaya umwana uri nyoriro muzigo ona kera ikero muzigo imalia ntuntori ko restrict mono bona kwa bere muzigo gendaka tari buna high school ali university onya kwa bere muzigo muntu tayo kubolinga ngakikia baiga batia kero nabo kumonya ko baini kare jerto ruchito ikonya ko mobole maitonya ko mobolinga ngakiole iga go se discipline ali kwa irungu aba muzigo bono mwana era nabago che school batrende as ntubuna basubati kero kwanyolire se class kia umwana na alega nabo kumukwanira kwa motevinga this is not a big challenge ayegendera na masomo okonyora yabere was ntubwate dean of students ntubwate counseling umwana uri nabo kumuhira gucyo kera kwaresire shida ya asinyire akorero counseling at the same time ekera umwana oya akire buna bone gwikirenga ki chilab njire korosi chire sana je abana bakora ntubwate experiment yo kora no 2 hours ona kero konyora umwana oyo orosirire nandi tokunyara kumubeka in that groups tokobeka abandi nabo komotebinga aye what you'll do nabo matomo we are mothers nabo mwana konyora orosire ayo komotebi what you'll do aye bono ndiora toko ole free kera ko kwanyora mate toko ikanasi mwana ori 2 hours ngani practical okora abako mote you look for your time nandi bono congestion era muna tole maoro jo rabeka abana wa 50 akorosa bwangu bono bali nabo ko batebinga you come your time when you oigwete nga bono naboko nyara mwakora nere kando ine njira ya mutoko ba encourage mbago kwemioyo tewe kanga bono nyoriro mwana toro china bwata ngo ndali class go chale lab amatemu namuganyete nyomba neko muganyete e family ya eto kumanya umwana ngo muchandari bono ndu mwana nabago che class but ntori wanja bacha na bana lab haro bono ntubwate preparation rooms chirabu ntubwate offices
mwana ule no go gachire no mwana nabo kumubwatera aso akore bintu byaye gose university ntubwate unit yo abana nabo bakwirwa ororo barerwa ororo ukore class umupiki bono nturi koranga abana bari ngotwara bari challenge baranyare ko bakwire na maya unless ekera twalete challenge koruinka moiboria mo kazi yerete bono no ekera kwanda dino students werezanga yambia mbere taiga but korunga bya kongire bono chukumu ya dean of students na counseling no ekubwatera naye tukero tukurigera bono igati ya tubate lecturers abasubati ogose barimo gukora na barabwe mirimo mu anese department ya sciences nekiko nyara ko maintain gose mo balance amangana yegasi metabasubati amangana mangi especially muna bononje na korate diploma ya nengire na maega ngache karna so chance na so university ngakora diploma ya PhD ya lab sciences bono iga ma student ngokora masters bono no mwanafunzi nde ngokora ndi masters no mokoli gasinde nimbwata abanafunzi abange ngo se physics etogo sabu abana ba education tuwasabu abana baba PSC physics pure physics tuwasabu geophysics na renewable turuchia loti ine nyingi bono nimbwene togo dili na abana nyomba mwane abana mbanga niti school fees bona kare go ikere challenge no wata bona kare go ikere chinga kibunechio anane mona kare to kora masoma to kora ya to advance kare tole gasi etoko yakora part time wechi eto mwalimu na bato yani moko gamba tunga mwalimu na maite no wate family na maite no legasi bona to create a link to ali time ilia kunyara kubaga gutosoma maybe kara nyor time no ne weekend na bago to meet otosoma lili bono after wa egasi ya 5 abato ko organize class to asoma kego ikiranga kego ikiranga bono ne amangana yegasi to chiko kwa 5 wachire class bono family yao nera wenga ngogenda uri class bono hand in hand kare binte biko gendamo mwari mukubona maite no uri class egasi ya no korete ai family yao no uri class ibo bono e challenge ina bato kunyara ko manage nkonyora umuchando nonye family ko ba against nkonyora renga kiro kende nonye ogoika kwanyara nonye ubate mother in law kwanyara nonye mugako go obero mutindi o kwanyara bange ngutwara bara umuchando buno yoiga naki aigana ki omuntu okotema gukora mangana ega oine kinga turi gotigie gasi nabo igo nkaya utora yetiga kenda ye yawo waba kwanire mbiya bare ntubwata abanda konyora ngaki akum endamenta masomo gose family igente getangani family titabetie njira ko gendo bere miremo mono kabwata abana bake kwanyara nonya bayibori bande bakunya komana nga agutiga abane geka nandi wachire commentire amangana ndinga ngochire commenta masomo abane mbari ko getake lightly bange mbari ko getake lightly anene mono muna bono men bagaka bange mbari wanja because abana na kolete to koleki ondendira abana igo gocha late warale aso gocha late nande comment class bono nando ko comment class gochi oli bono ko bamo yani ngabono to gochi ko bamo mokanye ko baskasi mono tori gotoka because chimiti era ntwagenda bana ntubona ali gasi nkonyora tole nga ntubwate field trips ntongo ira tora abanafunzi Mombasa mwa tali koli moko gena bera tora abanafunzi Mombasa for ebintu mbere toko tutali gotwara se lab bagenda isiko to na batora no Cambridge barole lab chire ororo abara agende je otamo gali baligere limbinto kibiro orore bintu buna ibi bono ngote byoro yo korwe family yao wiki oli tukoligima ko saa 2 mpaka 5 virasi bya ko extend nande next week abali bakale Mombasa for 5 days ngo very challenge mono ekero iro Kenya etoka nenga that family teli focus tera itaberana batia karego ikaraigo nchetumi gonda encourage inga to kunyara ko bako gotiga because of that na bako gendera
tagendera kokoro kinga no bumwenu but na bakoendera goikaransa abaerese nga gaki egente kekere for chinga kichinke nande abaerese benefits chiaye nga Obuya boko chikonya obuya bo komenta because ya amasomo. mamme ga bintu ngo chakomenta bire gai because as moyo buno konya komenta masomo muna chibesa na chire chikonya okara chikonya komenta igo bono nabo konya kuba kwanera ngora igo ngaya ya gaki egenteke gaki na matuka make nande benefits chiaye nechi tinkagere tinga network issues mo Ambi muno kegima igo mwancho murigere no igwete ayokora se madam matake bone nigagendete kwerera gose geta buna abasubati nande amangana yegana bakonyareka tukurigire ase ensemo ya technology mete bone gakire gento tugukwanira ibintu byekerero ero ngakiora nera te baba subati tukurigire mangana okonyora nga ekire ibintu bigendete kukina kusinonye machines chigutumika bone igo kusanonyari lab okonyora ibintu bire complicated yani ibintu bingi bitagete obumanyi bwa technology n'abasubati abango konyora nga mbali gochibate mango ya associate mono na mangana ye mitambo mangana ye ibintu bingi biga byachire byekerero konyora nga bagotiga monta tata itigento ke como stress mono anana mona igento pa koboa no stress yiwateba toro chintu abangi no manyete abasubati chichukumu tubwate ne chinyingi nobwate family okorenda munane mono nando nyori bono ore gasi bono okonyora nga tutageti kintu kego stress abange nakio kogera bakogenda goteba nga chikingo ende university tigagende nkore course yeri very easy ere ngororo kubwate kitabu ka wasoma ngende school wali nsomise bintu bya social sciences nkora ne bibono chi machine echi na nini nande abange ngo chibale babo nga chi machine echi nchibwata effect at the end warari unabono chikemike chigutumika se lab umonda tanchi konya ko chifuimu chiri chia ammonia chifuimu chiri chia chikwere chigono ane chianga chia omanyete otabeti kin ese lab ya chemistry nabo sulfuric acid yego gusarira chianga ono monda kubora nga ahene gasi ko eri sangurio monda no ane risango utabeti kin omanyanga na kyo kobeka bana acid to water water to acid otamanyete omaite na bego kolipukera nekero igobono etoko baeni courage nga gendo nkeyo kegosinya tiga kero monta atware mind ya focusing aki kendo nkeyo monta arasinywe onyenyare beka gukora nkinje ntakorere because abasubati mbaro twaye korere unki ayo taye korere bone njere yo kunya bateba nganje tinta kitugo associate ekero okore bintu bire tough na ayo oko tough at some point kwanyore oko feel solo kwa kwikoro kwa ratora no nyina stress tutebene amangana ya gukwengere mirimo ya bimingi buno mwalimu kiagera na buta agendese counseling ye school nsira kyo gotema ku nande kwe rejuvenate anene mono ekero konyora buna bana tubwate large numbers ya wanafunzi nkonyora uri nga egasi nkobere ya enkwengere kwagoya lakini tuli gukumoyo because umaite kera na atwarete passion yeri yo gukora gento keria to me ntindi koranga ngembere stress yani nkoranga nikifanya eko drive because ano nkoragira koro number 1 as much as ninjintu ala stress goikan kolegasi na ere mbege tororo na and from the word go na tagete gupasue genteke in my mind na manyete nga sa genteke negeko bono ninye sete tinga abana bane mbwate semester abana usemia ina meaina aba within this na kore and inde bakokore mirimo na ande bakankore mirimo because at the end of the day I'm paid ikobono tinkora ngange stress mono sengenje ine gasi yane na nganchite gokora nekiro ore ukwa kwandira omuruberio ga ostemo kosekiro toko sukanse gocha sumuruberio OCBC nekiro ruchinga CBC yarigere rimona mangana yega sciences na molikire mangana technology na molikire sana utatiga bono ndo chinga umurembo yo gwesabo chakire gutwara ochakire kurutuwo cyana garinga kero kende sabutarira asime chikoba compulsory ubu ya gwesabo mburobi netoka ngumuntu tarigeti gochikokara kose ndio se correlate na maths esabo ero maitenero keregenta nonya naye buno rega iga madamwe gasi igo calculated with the time mkwarenge program gete mambe ine sabu bono ya ne program to ine sabu nchetindo chinga program ya CBC nengi yerepi lakini ona lego aji
aba bago deal nero mbabasa gutiga esabu isiko because esabu nero kere egento bono ngotoka nere ng'a ekero kogenda buna bona amang'ana ya nyagitari for example nabeire nurse nyagitari inde calculation yane yokobeka eriogo eyine esabu tokogenda kokora ebinto ebi nabono bia physics ekero tokogenda tokorigi values twanyora voltage ne current ye eyine esabu erabu bakochi yake onyore esabu calculation into bwatega eyine esabu bono tinde ochinga esabu eyo bariri etoba encouraging amba basa gotiga esabu because nande kwere nde STEM ya watebanga science technology engineering and mathematics inki bono bakumite maths yerende because inje tumi maths nere everything na yete engineering yarato chiti kopeko nga an option lakini igase STEM nkagirite nga aingane ne point kurigiri wana mon ase umurobiri ga abwesabu because hende go abandi bakuburinga inki kiagirete bagatiga matuka magega abantu twara chandegire bakorire isabu lakini ikebone igaliri abantu kwa delete nero mpaka mwele lakini nga abana ba CBC nanda abana metekero kurigira abana babono mbare sharp abana baigana nde nabo bakubwata bwango ngana ubatete ko urwe sabu nande torigereri buya ekero bakorusia esabu ingo bono gochikoya somi gochimoto because ekero esabu ya ruro maite tinkomanya mang'ana ya physics calculation is tinkomanya calibration of maybe machines ine esabu bono ekero bayerusio tinkagereti ng'a tiga baenda barigereri mono neri gochikubeka option na begotoka lakini bonera tukengo mubaro gokora esabu ye bono gocha kobomoke batirende nchetumie nare ko wajinga tiga esabu eba compulsory na liera agera abana aba baito bagwaki hard abana because wengi abange mbago chiko gokora esabu neba option bago gokora gento gekorelate na mathematics mbia mono sana ndotinga nande abasubati bono tukurigiria ase igati ya mang'ana ari nanda konyora kubachanda ase mirimo buna kiro muri ase skuru bwata abana bange ndubwata mang'ana amoshene amang'ana y'omono naki mukonyara kotema koenikia amang'ana iga ayo kunya kwana nonye igati ya borokiwa ndubwate aborokia bari mu bose taracho affect emirimo singinchoka nyarorenga wakati mwingine nabeko chinga kicho omonto ose chinga kichinde ya throw abantu bande into stress yareta omuchando monene yareta abantu gwaka na gusikurutira namang'ana abantu baba babisa bono mbakonyara gukora no emirimo mukonyara gusomamo bono ase itogari Kisii University stokore gasi condition yentang'ani muno tumira naye madiri tanga twarwanire iga bono nari twagendanga yani amang'ana ng'achisegi chikiang'o ng'abamba arwana kiang'o ekikerakio keraki in mind ng'a bono kina kiang'o keyo nkogochi because ogwachete gase okore gase tari kurwana bono amang'ana mushene ero nyanya kubora saba swati but bono muna bona our department ya physics ase ng'encho bono abanto abange bayigo boete etore babere boka etore babere boka igo bono mubaro tori omanene mubaro ntobwati monene ase department ya physics kwanza nanda ase lab etore babere togocha biology etobwate 3 ladies arafu chemistry ntobwati ase technologist bono chemistry ntobwati lady bona aba buna tora moyo we are sharing the same offices ntwanya gutwara that issue ase ntbono chikolegi chitu tore Kisii University tuko sawa because you guys togora tego kwalao ochake konya kubwata mushene mono because karo muntu buna kwapo kamambi no bwata wanafunzi gochie lab umaite nande to tinkoenda lab nchake kwa wanafunzi onya tinda akora gentekyo kuikangende nimbwate manyo yane ngikaransa nande gento togokora chi practical ntori gochikora bakwenda basoma ari tokwenda hand in hand no mwarimu gabwate course outline semester course outline ngenda gosoma course outline iri nera na nchembwate ngotumekanga nasomiga experiment gete nasomiga experiment gete nkoba bono goikankore chi experiment chiria semester yengokori chikore pi before ntara abana bari oroche ndakoretera igabuma madam n'abanafunzi mbegeta kintu ntakorete
kimanya ko bange gokorera is that embarrassment bono goika nkore make sure ng'egente kiabeire buya namanya kugenda nario koherezana na wanafunzi batwara interest mono ng'a ikitwa bamanyete bono igo ntori gotwara time mono tia mushene because uno kubuka mambi kwanza lunch tokumera nanga lunch ng'aki tokoragera but bono kero mondo mambi na go office yae kero mondo abia alibisi mushene tari gotoka mono ere kiro kurigere abana bono papa ukina ntubate abana bari nonyeche abana bake abanyaroka baukina bono bagendete gusoma city school igati ya mangana buna ya igo konyora kero kene mbari guchibaba nonye ayo buno moiboli kero kene nabo gotema koibika sige kurutuke mwana munyaruko muko ukina amangana buna ene kiura nyaruko ne kinga abana baiga tari guchikonya kubakuna ustari kubachanda ba stress bono nche buna ndarigereri biya manda toise ko yachakera ntunyumba abaiboli maite child begins at home. At home. Enchiranda abeko omwana naende enchira nchende umaete buna ali semenya tonye kimbwate pia noyo gokina mbara naroje bono nabakubwati footsteps chiri bono at least intuona buna abaiboli abana batokina bono toteme intutweka abanyene gwechena tororekane ng'a ntorera iningia bono na abana barutogokinia especially girls maite kare ntua renge free na baiboli baito yani timanye tinganga kitu akinete lakini lero iga omwana ugo bwende to yani mwakuona kere igento bono toise ko banga twabeire ntwe abantu twe tokorekana buya tutabwati mangana mange na abana abo maite na bakubwati una footsteps cheito nande togendere ko bakwanera asogo chibaba kabeiga mangana mange yaya bono at least nabakonyora twabakanye inkwanere oyone ukwanere oyo nyare bakwanere nabakonyora nga abana aba akara bakumira na mbali konyara bagutwara mangana ali mako nekiro tukwanda mangana bona sense meyega ya laboratory services anamona ase chinsema chiga cha sciences kusasa school kiro kino monta kuirenga omonto uri gutoka se lab mari nga nabo konyora students bande kira kinda kuirenga ni gari igoro yao usinga ke masomo ni garo mungaini ukobwa ngani yero tiriko chiatwara muchana asaba between wanafunzi na intu yes yani wanafunzi bakoliga kira kende bara wake wanaweza kupiga vita singe njobo metinga kira kende mbakubwete in terms of grades koro yes mbali ko baigo because mbali go chiba bakoraki bamanyanga ngoyo garenze barabusolo ngasi obaete quality umanje to mwanafunzi abana bali nabangaini oize ko ba abanafunzi baiche gukobori egento to basa kunyara gukubairaneri bona baguchaka kutwara umuntu yo namanyete bori kyao kora amasoma kumanyanga but bono imyaka etwakorire gasi imyaka amatuka mange nande bono no genderete ko kutumie ko outline eri ento kali basoma nayo maite bono igoro mwalimu serious na technology genderete ko skana nayo nayo go school nayo bono ko outline eri no maite ngamba soma chi unity echi bono nayo maite ole in hand because ngo ikore lab onya tumanyeti mwana ngo kubori ari igo bono nkyo choko mote igo bono na intu go tuomete kapisa iga nayo ole bitabu goro moikirane mwana ga kubori kwa manyankyo ko mote bono nanda abana bali muna ntutu adini ntwanya konyora cases bana bako to undermine nabo batoeta masikani ngandu na bakubwa babo nabo bagocha for consultation esinge njo na intu we deliver your best mbia mwana kima tokurigera sense mo ya kusama na activate education usa tokurigera science as activate institutions amasomo ari bakoegwa agose level ekerengo kirikia masomo bakonyora ase science na isaine amasomo ari na isaine because ase TVET institution unankagerete mbabwate government ngo sponsor mbabwate machines mbabwate ebinto byo machine bagotumeka ase TVET bono ekero konyora umwana ori orure TVET tuje baguchakira certificate paka diploma nkonyora bali knowledge erari eri buya bono kero bagocha moina bamanya konyora na into ntobwate those machines kwerenderi toko ba ali toko deliver gochisi bale bono nkobere buya because moina aria
mbabwate na barabu kwirende yabo mbiyere. Tukurigire ase university ya Kisii lakini ngwanchira muri aboroki okora se chiskuru cyo bobundi batara gochagari nonye batara nonye chilabo barigire ngaki ibintu bikokorwaro ngwanchira tole anene mono buna bono no high school high school mbali bagocha banafunzi konyora bakurware sana bacha kutarira chilabo ntubwate program ngochi bali bacha twabaite chilabo twabaireza nonye koru uji institute TVET ngocha bali barigereri basoa barora chilab chi machine ngo baro kibare bali muna tatebane kama ni chemistry chi machine chiri babwate ngo baro kereri bale basoa biology baro kereri ntoli ko ba limit ngocha bali mbia mona kigima bono to kero togo chago korando chenga ebiro bimbigende tukomnyoka madam obwo bwikanga kibugo chikoserwa bono nga abana baswati tikabakore sciences ntomanyete boniga bachakire mo baro chakire komenta lakini bado mbaro rokonyora nga agokora lakini tari sure mbari bagokora esinge nchokero kende na iwete gokora lakini obwo bambororo bado nga ki sciences echi lakini nintagete bori gokora hesabu yiga nintagete gokora physics okonyora nga obwo bambororo naki obwo igabora nyare guseri kwa samatkare busi okay obwo bebe na obwo goserio turuwe kare turu encouragement bono bona into na gotebi ntubwate program gete ya outreach tochi twatarira chi school bona kare litwachire se chi school chiria nko kwanera tora abana bali sana nko ba encourage tori no yobwato obwo nandi ngo chitore twabaza wadi asa abana bali bakore the best unabona kare twachite gyanjere ntwasa wadi ti umwana olenge the best ne program ya Kisii University gose totebenga enkokorwira asichinse mochingi ase intwe ntwa yakorete on Friday tukagenda gyanjere secondary outreach ya program amangana ya STEM ntwachie tororo bone njiriri okogenda ororo nko nono mwana obwato obwoba na bakorigereringa kumbe egenteke nabokerera isigo bona anene mono toise ko batogotwara abantu abange bako encourage mono kororore no endiri speakers bakogenda chi school bachikuba kwanera ekera bako bakwanera abana bali obwoba boli bakotwara ngoke abole bono igo nali ko encourage abana balia bagendere ko motivation bagendere gukwanira na ko moyo obwo boli bogosira instant because nande bakorora nga basubati mbaro nande kwanyora basubati kwanyora anne mono ndiro kwanyora chi lecture baraba kesana freshers bakorire maybe on my science chire chi hot cake muno monda akorire science siga ko bana 2 years ulikiru kwanyora nyori emere bono kwanyora nga no mbali bakwenda teaching practice konyora baraba sinini sana abakwenda teaching practice asachi high school nko ba encourage bale yani barangonyo yo kaleiga bona I think uko encourage kolia motivation yali bakoego ubwo bori na ubogosira nekiro kurigire ya serikali ya bono njira nerengendete gusira nga abasubati babe tukurigire nonya performance ya ikira subject kurase ya matemo KCSE omwakolia okonyora nga aigase sciences abasubati bado mbalense orochinga njira nere serikali yatemere konekia yabikire abanyaroka ngo basigirera se mangana mbalense aro lakini tima itinga inje ntararora tindarora nga program nere yabekirwe igusira abasubati bono kuma encourage nana mono kero mono tolgireti aiga system aiga umuchando baka umuchando wiko because mbara beka program elia eko encourage bono bagendera ko because result yara na bego gosomunga abamura na balenge abasubati balenge lakini tindarora tindarora program yego chako gusira banyaruka ikiagira bange naho barakora imirimo gete esengincho ngamba bwanete gutwara gosemba babonte gutwara either of the subjects monta metinga otakorete physics bakokore chemistry bono omonta akokora chemistry esengincho amanyetinga ne lazima ko tari esengincho amanyetinga ki neche como konya yes enchire yega ayoko babuno monto niga ko ebiterere gusiga akokora esengincho ye system ndochenga madam
ekira bono iga nabo orakwanĩkia omwerio gose ena encouragement gochase abasubati bonsi ane mono tukurigire nonye abana abanyaroka bagokina boniga chinga tugukwanera genders bonsi ase eng'encho kero mosubati nabwate enkakorwa nebwate abaibori abagaka ng'aki baranyare gosira basubati bakore emirimo eye inche bono omwancho omorigereria ande onsi ase more nare kobatebia ng'a ande onsi ase tore chinyomba chiaito tonyare koba tokokwanera abana baito abanyaroka mono babeire bagotigara maega sana egere banyare koba tokonya koba encourage banyare koba bagopursue sciences at the same time abagaka baito nabo yaigete nkoigete konyora efamily most of the abasubati bachiete ngo omonto okonyora akorete form 4 nabanyorete grade keramobeke somewhere lakini bona gasoa ase enyomo ase eng'encho ye oboremerwa ataigete konyora chance asuke nabo nkoba encourage ng'a mogakondora isikari nabo okobwata omong'ina oyio omo okoboko egere omonyare komobeka esukuru agenderere gosoma at the same time abaibori baito nabarabo tiga bamanye ng'a kiomo moragokora n'omonyaruka nabakonyara koba kagokora igo bono ekero abana bari baobwate ng'a aba bana abamura aba nabo bakora sciences abanyaruka abaende humanities apana tiga tobabeke bonsi pi banyare koba bako toba encourage mono ase eng'encho nabo okomotebia ng'aki onye nyarebe kagokora maete nabo okomobwekaneri noe n'omonyaruka bwekenyora ari mbori ng'aki omonyaruka oria onyarebe onye kagokora sciences aye gaki togokora omaete nabo akomoa yani akorigereria ng'a role model nyarebe ori ne role model madam ori ne role model yagera tobasuki igoro na into toche konyora noe nase ogochi institution kwanyora ng'a abasubati nabo boka bare ase sciences mbuya akegima ndoche bado bote ng'a baike toke ng'a basubati no egento tokoborengeri ng'aki batokomobarori tegotoka ng'a kere engaki okonyora ng'a nigo enamba yengerete gocha ase abamura konyora ng'a basubati nigo barense twanyore gender balance bo yes balance etokaroro nonye in terms of performance ekero amantemo buna ega ye serikali akorekanire kwanyora ng'a amachibu aria gosoka agenda chionsi igorochire yes okwane babere batatu ekero to onondo chengango sieka tore na mwancho morigereria ndaite korwa maigane gosiase mama ominto Agnes Magoma ande onsi ase ategererete namoira maiga naira abana kwaya baito baitumbe Central bonsi nabaira maiga naire especially Frank ore Nairobi nere namoira maiga my brother ore Sudan Eldoret my brother onde nere namoira maiga my sisters Dina Josephine Jane na Zipora na baro nabaira maiga ndonse asubale nkubatebi mabo no rinde mamega asigwa korete ngiya yambekire getembe nona inte nkaranste nkurigereri bwense ngima mbia mono sana na ese department ya nachire mono ya physics department at large na barabo na baira maiga bono mambe no mogenderete gasi ningenderete kuba represent ga Segetembe TV all my colleagues in the lab na inu na baira maiga naro yo mutara kwona Olina era nari guchiko korera natakora mboria daincha maigane na yaira somo gakone Wilfred andonzi asore gasi mbia mono sana sengenje nkwang'ete ribaga nkagendera gosoma tochieti komina ono mana onde Tembe TV mbia mono sana baba watoto mbia mono sana oyo nigare madam Martha Keboni ore technologist cross in department ya physics school wase university yaito ya Kisii University komoncho murigere kwa yure buna madam abirika gosanga segetone bante ko na no gochase abana bonse anne mono kotema ko mukinga abanyaruka tibaba bagotigara magiya samangana ega yogokora emirimo yechi science moncho murigere asengencho yebiro na koira ne irembia mono sana se kiagera kwa bekenderere koba umwigenwa imiage Tembe TV anene mono asumurobere iga abwetwani ngumuriranira Wilfred Matundra mbia mono sana soko nikianga kwanya radio gi nechivicha asenchira ere yabe nekigima naye ori kwarika message yao kiro kene ntaika ko yekera na oria otararika ali ukora kini
ondigirete korunaga chage to murubire gwikekera ngokora mbia mona sinjira ya bene kendira gutigera ime ya Getembe TV asemirobiri igende ekobwatia nchinkuru kwa Matilda Obaigo goikari tukoria nkyo nyasaye oyo Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke getambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to yanuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilietariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana ari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kili bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Ourutawas second floor Tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Ourutawas ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro Tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi